Ussan-agi nettxemmim ɣef lmizan n Ṛebbi, yeɛni d lmital kan, imi ulac lmizan n Ṛebbi am akken i t-nessen nekkni. Lameɛna Ṛebbi issen mkul awal i d-iffɣen seg uqemmuc n mkul yiwen. Ittwali mkul ccɣel n yahwa yettwaxedmen s tuffra. Ula d ixemmimen-nneɣ ur ttwaffren ara ɣef Ṛebbi. Ittmeyyiz mačči lecɣel n bunadem, lameɛna ixemmimen d ṛṛay n wul. Ula yiwen n lxelq ur iffir zdat-s, lameɛna kulci iban zdat wallen n wid ukud nesɛa ccɣel. Ittwekteb ad nbedd akk zdat lkursi n Ṛebbi. Cehṛa-agi nesla akken mkul yiwen ixuṣṣ lḥisab n Ṛebbi, ulac aḥeqqi, ula d yiwen kan, denben akk, ur ttawḍen ara ɣer lɛaḍima n Ṛebbi. Imiren nesla akken Ṛebbi yettmeyyiz ixemmimen d ṛṛay n wul n bunadem. Sidna Dawed ittwaxtar zik ad yuɣal d agellid, mačči imi iḥṛec, iṣeḥḥa di lǧetta-s, lameɛna xaṭer yesɛa nniya n wul, akked laman ameqqran. Ddurt iɛeddan nesla akken Ṛebbi yettmeyyiz ulawen-nneɣ deg lweqt ujerreb. Issen mi nettwaɣleb. Ifṛeḥ mi ara neffeɣ d lɣalbin ɣef ddnub i ɣ-ijerrben. Ur nelli ara am lmal, wa yetbeɛ wa. Ṛebbi yefka-aɣ lɛaqel ad nextir gar cceṛ d lxir. Iqqar-aɣ-d: "Kerhet cceṛ, qqnet iman-nwen ɣer lxir." Lameɛna mkul yiwen yesɛa deg yiman-is sin leqwanen, win n lxir d win n cceṛ. Acḥal d abrid, mi yebɣa ad ixdem lxir, cceṛ iqqen-d ɣur-s. Ḥaca d win yesɛan tazmert n Ṛebbi deg wul-is ara iɣelben cceṛ. Ṛebbi ur yettrusu ara tazmert-is deg wul inufqen ɣef leslak i d-yettak deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ass-agi ad nsel akken Ṛebbi yettmeyyiz lecɣel-nneɣ. Lameɛna, ilaq uqbel ara nernu lehdur, ad nefhem yiwet ddeɛwa tameqqrant. Ilaq ad nefhem belli wid merra yugin leslak n Ṛebbi s Lmasiḥ, ad ttwaḥesben d imednuben ass n lḥisab, ulamma xedmen aṭas n lxir s lḥisab n bunadem. Win yeslan ɣef leslak n Ṛebbi deg Sidna Ɛisa ur t-iqebbel ara, ittwaḥseb-as am unfaq. Axemmem n Ṛebbi mačči d axemmem-nneɣ. At ddunit ttwalin ayen iḍehren i wallen, ma d Ṛebbi ittwali wul. Mi yella deg ddunit, Sidna Ɛisa iḥkem ɣef at ddin n wudayen, yenna-yasen: "A nnger-nwen, at sin udmawen! Tettemcabim ɣer izekwan ijegran iḍehren deg berra cebḥen, lameɛna zdaxel ččuren d iɣsan n lmegtin d mkul ṣṣifa n lwessex." Zdat Ṛebbi, ula d lḥasanat-nneɣ llan am iceṭṭiḍen yumsen, ma yella ad nfaq deg wulawen-nneɣ, nugi ad neqbel leslak deg Sidna Ɛisa. Ma ur neqbel ara leslak n Sidna Ɛisa, mazal-aɣ seddaw lḥekma n Cciṭan, ur nesɛi ara tazmert n Ṛebbi ad nexdem lxir s lḥisab n Ṛebbi. Ass-nni mi ara nbedd zdat lkursi n Ṛebbi, wid inufqen ɣef Lmasiḥ ad ttwaḥesben d imednuben, ara yettwaḍeggren ɣer times n dayem iheggan i Cciṭan d lmelaykat-is, ɣas ma tebɛen ddin s tazmert-nsen merra. A leḥbab, mebla laman ulamek ara neɛjeb i Ṛebbi. Ṛebbi ittqellib laman deg wulawen-nneɣ. Wagi ay d ccɣel lɛali s lḥisab-is. Llan zik kra irgazen i d-innan: "Acu ara nexdem i wakken ara nexdem ccɣel Ṛebbi?" Lǧawab i asen-ittunefken d wa: "Ayagi ay d ccɣel Ṛebbi, ad tamnem s win i d-iceggeɛ." Ayagi ay d ccɣel Ṛebbi, ad tamnem s win i d-iceggeɛ. A leḥbab, ccɣel-agi illa deg wulawen-nwen? Tumnem Sidna Ɛisa, ilan mebla ddnub, yuɣal d ddnub fell-nneɣ, iwakken s yis ara nuɣal d lḥeqq Ṛebbi ass-nni mi ara nbedd zdat-s? Ma tesɛam lsas-agi n laman deg wulawen-nwen, imiren tzemrem ad tebnum fell-as s lxir. Win yesɛan ul yeṣfan s idammen n Sidna Ɛisa, yesɛa deg-s tazmert n Ṛebbi swayes ara ixdem ayen i s-iɛejben i Ṛebbi. Ula yiwen ur izmir ad ifdu iman-is s lxir i yexdem. Amezwaru isefk lsas n laman deg leslak n Ṛebbi. Ittwakteb ula yiwen ur izmir ad isers lsas nniḍen ala win ittusersen, yeɛni Ɛisa Lmasiḥ. Lmumen n Sidna Ɛisa izmer imir-nni ad ibnu ɣef lsas-nni s lecɣel lɛali. Llan wid ara ibnun s wayen ixfifen kan, ayen ittilin s lḥisab n Ṛebbi, am usɣar, lqurd d udellas. Ass lḥisab, lecɣel mkul lmumen ad ittwakacef di times. Times ad tjerreb ccɣel mkul yiwen amek tella. Lmumen n Sidna Ɛisa ara ibennun ɣef lsas n laman s ddheb, lfeṭṭa d idɣaɣen iɣlayen, ittilin d lmital leḥwayeǧ ur nfennu ara zdat Ṛebbi, ad iqabel lujur ameqqran asmi ara ibedd zdat lxelq-is. Kečč iḥessisen iḍ-agi, ma tumneḍ s Sidna Ɛisa, ass-nni mi ara tbeddeḍ zdat-s d Ṛebbi, acu ara yemcabin ɣef lfeṭṭa d ddheb s lḥisab Ṛebbi? Nniɣ-awen, ma tɛetbem f udem n Sidna Ɛisa, mi ara ken-bexsen, ara ken-qehren, ad inin s ẓẓur mkul ccer f ddemma n Sidna Ɛisa, ili di lefṛaḥ ameqqran, alaxaṭer lujur-nwen ad yili meqqer deg igenwen. Ma iruḥ-ak dagi ugerruj-inek f udem n Sidna Ɛisa, ad tafeḍ ayla-k din lǧennet, deg ufus umsellek. Ili d ṣṣadeq armi d lmut, dɣa ad k-ittunefk tɛamamt n tudert n dayem. Ataya lecɣel lɛali iɛejben i Ṛebbi. Tecfam nesla ddurt iɛeddan akken Ṛebbi yufa Dawed, mmi-s n Yasa, d argaz isferḥen ul-is imi ixdem irkul lebɣi-ines. Yextar-it ad yuɣal d agellid deg umkan yiwen urgaz isem-is Caɛul, i inufqen ɣef Ṛebbi, win ur nxeddem ara lebɣi-ines. Caɛul-nni, akken yeẓra lbaraka n Ṛebbi tella ɣef Dawed deg wayen akk yexdem, yusem fell-as. Ɛni mačči akka i yella lḥal deg ddunit armi d ass-agi? Aḥeqqi, acḥal d abrid ittubexxes, ittuqehher s ifassen imcumen, alaxaṭer ttasmen fell-as, ufan lmital-is yeḥkem ɣef tikli-nsen n dir. Mačči akka i yella lḥal s lmumen n Sidna Ɛisa? Nesla yagi, Ṛebbi iqqar-as i win iɛetben akkagni, ẓewwer, ili di lefṛaḥ ameqqran, alaxaṭer lujur-ik meqqur deg igenwen. Akkagni ay qehren lenbiya yellan qbel-nwen. Lmumen n Sidna Ɛisa yesɛan deg wul-is tazmert n Ṛuḥ Lqudus, izmer imiren ad iḥemmel iɛdawen-is, ad ideɛɛu s lxir wid i t-iqehren. Ayagi d ccɣel i s-iɛejben i Ṛebbi, lameɛna ula yiwen ur yezmir ad iḥemmel aɛdaw-is ḥaca ma yesɛa deg-s tazmert n Ṛebbi. Ḥessiset i wayen yeḍran i Sidna Dawed imi yettqellib ad t-ineɣ aɛdaw-is Caɛul, alaxaṭer yettasem fell-as. I nekkni ad tinim, acuɣef i yusem fell-as imi yella d aqcic lɛali? Yak d Ṛebbi i t-ixtaren ad yuɣal d agellid deg umkan n Caɛul. Yerna Dawed, ulamma yella d aqcic kan, iɣleb lɣul ɣef ittaggaden at tmurt-is, iɣleb-it mačči s tazmert-is, lameɛna s laman deg tazmert n Ṛebbi. Ɣef wayagi, medden ḥemden-t, cekkren-t, ttun Caɛul, yellan mazal d agellid n tmurt. Daymi i yusem ɣef Dawed. A leḥbab, acuɣef medden ttasmen ɣef lmumen n Sidna Ɛisa? Tikwal ttqelliben ad t-nɣen. Ɛni mačči alaxaṭer lmumen-nni ittuxtar s Ṛebbi, yesɛa tazmert n Ṛebbi deg-s ad iɣleb lɣul-nni Cciṭan deg tikli-ines? Lmumen-nni ittuɣal d aḥeqqi s laman. Ila lxilaf gar-as d wat ddunit. Daymi ur t-ḥemmlen ara. Sidna Ɛisa yenna-d mi yella deg ddunit, medden d ṭṭlam i ḥemmlen wala tafat, alaxaṭer ccɣel-nsen diri-ten. Daymi ur ḥemmlen ara win iteddun di tafat n Ṛebbi, alaxaṭer lmital-is ikkat ɣef tikli-nsen n dir. Ma llan wid iḥessisen iḍ-agi, iɛetben f udem n Sidna Ɛisa, alaxaṭer at ddunit i ken-d-izzin ttasmen fell-awen, issinet ila Ṛebbi yid-wen, ad ken-ibarek. Iqqar-awen, ḥemmlet iɛdawen-nwen, xedmet lxir i wid i ken-ixedmen ccer, iwakken ara tettwaḥesbem gar warraw Ṛebbi n tidet. Ataya lecɣel lɛali i yeswan aṭas zdat Ṛebbi. Sidna Dawed yerwel zdat uqehhar ugellid Caɛul i t-ittqelliben ad t-ineɣ. Dawed akked lɛesker-is ruḥen ffren iman-nsen deg lɣiṛa n budrar. Caɛul itbeɛ-iten, iqleb deg yiḍ deg wass ad ineɣ Dawed s tismin. Yiwen yiḍ, akken yeɛya s uqelleb, ikcem Caɛul ɣer lɣar ameqqran, iqeɛɛed iman-is ad iṭṭes, netta d lɛesker-is. Ur d-rrin ara s lexbar belli ila dinna ula d Dawed. Deg ttnaṣfa n yiḍ, Kkren-d lɛesker n Dawed, nnan-as: "Ataya Ṛebbi isellem aɛdaw-ik deg ufus-ik. Tebɣiḍ ad t-nezlu?" Ma d Dawed iǧaweb-asen: "Ur nǧimeɣ ara ad serseɣ afus-iw ɣef win i d-isers Ṛebbi ad yili d agellid." S leɛqel cwiya, Dawed iqerreb-d ɣer Cawul, igzem-as ubruɛ-a deg ukebbuḍ-is. Iffeɣ imiren netta d wid ilan yid-s. Ɣef lefjer, yuki-d Cawul, iffeɣ deg lɣar anida yensa. Iẓra Dawed mebɛid ɣef yiwet tiɣilt, isla-yas akken i iɛeggeḍ: "A Cawul, acu ɣef tḥessiseḍ lehdur n wid i k-iqqaren sɛiɣ ccer deg wul-iw fell-ak? Ataya ass-agi Ṛebbi isellem tarwiḥt-ik deg ufus-iw. Llan wid i yesḥersen ad k-nɣeɣ, lameɛna ugiɣ ad sen-aɣeɣ awal, imi ur njimeɣ ara ad serseɣ afus-iw ɣef win i yedhen Ṛebbi ad yili d agellid. Ataya a baba, abruɛ-a n ukebbuḍ-ik deg ufus-iw. Imi gezmeɣ kan akebbuḍ-ik, mačči aqerruy-ik, issen ulac ccer deg wul-iw, ur denbeɣ ara, ur nufqeɣ fell-ak. Ma d kečč tettqellibeḍ ad iyi-tɣeddreḍ, ad iyi-tenɣeḍ. D Ṛebbi ara iḥekmen gar-i yid-k, d Ṛebbi ara ikafin, mačči deg ufus-iw ad k-rreɣ ttɛar." Akken ikemmel lehdur, Cawul iǧaweb-as i Dawed: "Ɛni d tidet d ṣṣut-ik ay mmi?" Yuɣal yendem, ittru. Yenna-yas i Dawed: "D kečč ay d aḥeqqi wala nekk, alaxaṭer txedmeḍ-iyi lxir, nekk xedmeɣ-ak ccer. Ass-agi tesbaneḍ ṛṛeḥma ɣur-i, imi isellem-iyi Ṛebbi deg ufus-ik, lameɛna ur yi-d-tenɣiḍ ara. Tura ssneɣ d kečč ara iḥekmen deg umkan-iw, ḥelleɣ-k tura, ad teggaleḍ zdat Ṛebbi belli ur tessengreḍ ara dderya-w, ur tekkseḍ ara isem-iw seg uxxam n baba." Dɣa Dawed iggul. Cawul yuɣal ɣer uxxam-is s wanuz, ma d Dawed iqqim deg lɣiran n udrar, imi ur yumin ara Cawul. Ṛebbi ittmeyyiz ixemmimen d ṛṛay n wulawen-nneɣ. Ittmeyyiz lecɣel n yifassen-nneɣ. Ad iẓer ma yekka-d seg wul iṣfan. Ay ucbiḥ n berra, amek ila wul-ik?